Ben tornati in questo video di Rocket League Senzino d'Alessandro Di classificate Ma le ti sentono Bello Sturbo dei cetrioli Sturbo dei cetrioli Non è vero Uh, vai No Però sto turbo fa proprio schifo Io dove lo cambio C'ho il turbo dei cetrioli Fa un rumore Fa un rumore che manco Mamma mia Sembra vomito Bello Sì Ma va bello Aspetto il turbo Bello Bello Berlusconi Guarda questo è poco scarto Attendono poco C'è la samurai Com'è ma io l'avevo presa Vale Stai girando bene C'ho la sentio la samurai C'ho La sentio Quella Quella che tieni tu E la voglio scambiare Ma la sentio vale Ma però Palla Dopo mi metto la diestra La macchina con cui sto giocando Ma No La prendo però La prendo allo stesso tempo Quindi Bello Vai Che cazzata devi fare Ci va No Non mi ha fatto il salto Bello Ma le saprò non devi di ciò Guarda sta merdona Madonna Sono preso in pallio No Salamo Vai Mamma mia Mamma mia Bello Bello Vabbè tutte e due No no Non ce la faccio Perché sono andati Tutte e due Sono andati Guarda sta Sta fermo Ma sta fermo Oh L'ho lasciata E Ale Perché pensavo E la prendevi Cioè Perché ci sei andato Indietro Passamola Vabbò Eh vabbè Bello Sì Bello Vai No Come Turbo No Alza Bello Bello Capì come se tu non liscia Bello Vai, schiamazzata Uh, Ale Vai, vai in mezzo No, se avevo turbo E stavo più in mezzo, era collo, Ale Mamma mia, è proprio collo Oh yeah, baby Sì, vai Vabbè Oh io, mi vado a mettere un attimo La diestro, cambio turbo Perché veramente non si può vedere Io ho 103 Io ho 103 Ah, i stati a Twinser, la lo so Eccola Oh diestro, diestro, diestro Diestro, però mi metto la mia dorata Cosa Le ruote, me le farei un po' cambiare Queste, no Queste sono belle Aspetta, dove è? Queste mi piacciono me Ah, questa è l'altra Eppure questi Questo, questo Per favore, no Sire zepir Se questa mi piace Mi piace questa Metto Una che è buona però Aspetta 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 Facciamo Metto questa Va bene Metto questa Sono qua Un'altra volta Sono qua Un'altra volta Taglio liscia Sì Eh sì Le scuse Muoviamo contro un team No Contro due Che non sono neanche del team Non hanno un team Eh, però non hanno manco C'è una targa Una targa È solo bravo Uno è bravo Non so Non sappiamo Se l'altro È bravo Mario Cosa La Super Doyen Non si chiama La Forte L'altro Non lo sappiamo Un po' Forte Sono Mamma mia Mamma mia Troppo forte Mamma mia Mamma mia Mamma mia No, tutti due Con me Sono lì Non ce la faccio Alessà Che c***o No, Alessà Non devi scrivere Ste cose Non Mamma mia Solamente Con me Le fai Eh Alessà Forte Sfigo Ah Quel cake Chi va Vedo Musì scatenano Le origini Solta Beh Non le so Amaro Amaro Non mele Inna di Sfigo Vai Bello Grazie Grazie No Ho fatto No Ho fatto Il salto In avanti Posso farlo A destra Perché se lo facevo A destra C'hanno le Zumba C'è le Come si chiamano Come si chiamano Zumba E tu No Dovrei venire Dietro di te E' in mezzo In mezzo In mezzo Grazie Amori In mezzo Amori Mamma mia Mamma mia Mamma mia In anticipo In anticipo In anticipo In anticipo Ho fatto in anticipo Guarda Guarda Ho fatto in anticipo Mamma il freestyle Non è vero Però oggi Ho girato un po' C'è vero Sto registrando Allora adesso Dopo i miei video Dobbiamo fare una figura Di merda Questa non ci crede Che sto registrando Un po' poporoso Sto è zitto Pallo Zitto Zitto Non ce l'ho Il turbo Mamma mia Mi serve pure a me Pallo Ho visto Grazie Via la Meno male Che l'hai risciata Altrimenti Ti spezzavo le cosce La parata What are you doing? No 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 turbo L'ho spiegato A fare i cimiri Via Cremino Cremino È storto Lui Ti ho È proprio Proprio Storto Vai Ale Avevo fatto Lusciarlo Ho fatto un fake Ho fatto Cioè veramente Che lo si mette Davanti Si metto E tu dici cosa Alessandro Ma mi Vado Ah Eh vabbè Qui scherzanata Sì Ho saccia Alessandro Ma non è che ho giocato Ieri Ok Non so Non so Parla Grazie Alza parla Si disattivate il microfono O si sono scaricate O si sono scaricate Pralessa Tieni Troppe voci Sta casa Mamma Come ando Eh Se il tuo fratello Non fide le porte Un po' Si è sentito Fratello Nel video Però eh Non mi fa Paledici Il tuo gioia Che forza Oh Fallo Sanzito Sanzito Ci dovevo andare Non ci sono andato No No Elsa Perché Oh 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 Yes Si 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 Oh My god Oh mio dio Oh mio dio Ciao ciao Spero che questo video vi è piaciuto Se vi è piaciuto lasciate un like Se non vi siete iscritti al canale Iscrivetevi E ci vediamo alla prossima